gokaba amang'ana ane. Your Excellency, asante sana na gosaidia hawa wanafunzi. Baria batagograduate mbuya mono sana gavana. Abanto mbare omosike oyo nkwarigete batabwati masakara, bono oche obute baria obeke aro emeremo. Egekogera mbamaeti eki bagokora abisi naende mwagraduate rimo aye bw'emeremo. Abana abaiseke, naende origeranie amabaga abere atato, orakonye abaiseke oratige abamura. Yaani mori koiriata. Egento kende gia kabere, gavana mbuya mono ase ogochora Obebo, nonya inche nagetagete lakini rende nonya nomositeke nari nagetagete, bono tiga tosapoti oyo obekire. Egekora oyo orenge oo, omonyagitari bwe ekiombe, omanyete nakomu sana koraa abanto ekero ore omonyagitari bwe ekiombe. Daktari wa minyama. Aibu sana kuongoza wananchi, wacha arudi huko kazi yake ya veterinary. Ekero mokorora omonto arosire negasi aire, tiga akore egasi eria asomerete, tari okoraa abananchi. Bono omonto korwa aria esese omanye komotebia ache koba excellency, ache koba nere egavana, oroche nanyare? Oigure gavana abanto bangire tari inche. Egento kende gia kabere, gavana egasi yao okora nengiya. Buna bono tokonya goonchokana na iga, bono tore South Mugirango, amatanga nakaro. Ntoigwete abakora baria naende babangire esegi, naintwe goika twebange. Goika twebangete kogenda igo, tang'ani gokanyaga, tukanyagane. Yaani babange naende baturwane gavana egasi eye akobakorera. Emokinete gavana ogocha goatwa eriso nonye kegochi konya goakanirwe eschool fees. Nonye eserekari ora to get intelligence. Omonto oyio arangerwe arandike statement, intwe namatanga togochia on Friday, soba achira lakini toigwete esegi nero. Timanyeti gavana goeta you are aware, lakini ebange naye na abasigari bago, ekero gokwana kogwakwa sauri yao ebange. Egento ki'omoiso etaoni eye, mwarora egasi gavana agokora, negasi engiya. Abanto bande baria gwachoretwe nabarabwo buna bagotonya toto, Baba omomaima, na barabwo tiga bararete chikompiuta ibere isato, buna omosike kera riareta iga, tokonye abanainchi. Monto to abanto mbagotara ba magega yao, banyora, bacha koria omosara, bamanya kweba. Bamenyete Nairobi 2027 yaikire, na bache gochorwa nainwe. Morere tigoakera abanto abwo chikura? Abanto abwo saa kumi na mbili nyumbani. Mbuya mono.